Inilah situasinya bro, jalannya amazing ya tuh, putih pasir semua kayak di padang gurun tuh. Tuh lihat tuh orang sana tuh kecil dia. Kita akan manjat dari sini ke atas tuh ya. Om, jangan om. Ini pohon yang cukup besar yang masih ada di sini. Wah, ini bro. Suasana hutan semua. Tadi hutannya udah nggak tahu lagi, ada pohon kecil-kecil semua.